Саха төрүт иһитэ хомуһа сылтан сыл дьон-сэргэ ортотугар биллэр, биһирэнэр буолан иһэр. Бүгүн саха иһитин хас биирдии дьиэҕэ көрөр буоллубут. Төрүт табаары сувениры оҥорон таһаарааччыларга лидер быһыытынан биллэр Көмүлүөк компания 10 сылын бэлиэтиир. 2005 сыллаахха кыра мастырскай тэриллэн, онтон сайдан, саҥа суоллары тобулан, бу күҥҥэ улахан компанияҕа тиийэ үүннэ. Дьокуускайга алта маҕаһыыннаах, республика улуустарыгар уонна куораттарыгар 11 филиаллаах. Компанияҕа биэһэн киһи үлэлиир, көмүлүөк иһинэн этно-стиль таҥаһы тигии уонна кырачаан диэн оҕолорго аналлаах линия тэриллибитэ. Компания республика общественнай олоҕор көхтөөхтүк кыттар, аһымал үлэни ыытар социальнай, култуурунай, спортивнай эйгэни кытта ыкса ситимин тутар. Көмүлүөк компания салайааччыта Ольга Григорьева Инникитин саха төрүт иһитин, хомуоһун, таҥаһын-сабын, аһын-үөлүн көрдөрөр, ательелаах, мастырскыайдаах, иитэр-үөрэтэр хайысханы тутуһар этнокультурнай киин тэрийиэхпитин баҕарабыт диэн бүгүҥҥү брифиҥҥэ иһитиннэрдэ. Ыарахан сиргэ кэлэн бараннар мин биир бэйэлэрин олохторун булунан, бэйэлэрин тэрээһиннэрин тэринэн олорбут омук буоллахпыт. Ол ону хөргүтүөххэ наада диэммин кыыспар кэлэммин куруук хүбээммэ онно хайысхалаах барыахха наада. Билигин хаамай биһиги туохпут бу хайысха эбэһээт хайдыахтаах. Эн ото урукку өттүгэр биир ити хайысханы кыайар кыахтааххын диэн хайысхаҕа тати хүбэбэ буоллаҕым дии.